Поехали. Сегодня 20 сентября 2017 года. Через 3 дня день равноденствия. Вот такой ночной костер. Слышно сверчок, слышно электростанцию. День равноденствия 2 часа с лишним ночи. Солнце пересечет эклиптику. У нас будет зима, поворот на зиму. Соответственно, это северное полушарие, южное полушарие, лето. Такой ночной костер. Добавим немножко дров. Будет гореть час. Дрова там еще много, там еще не мелкие дрова. Итак, Амира. Вот эта девочка. Helemaal niet van me verwachten wat ik ga zien. Ik droom heel vaak van fans die naar me klappen en zo. Nou, als hier nou duizenden fans zouden staan, zou ik een beetje lachen, soms een beetje zwaaien. Ik hoop dat dat ook gaat gebeuren. Ik ben wel een beetje zenuwachtig, maar het is vooral ook leuk dat ik hier mag zingen. Это запись 4-летней давности. Ik ben er gewoon helemaal klaar. Mijn grootste nachtmerrie is dat er iets heel ergs misgaat. Want ik heb wel heel hard geoefend voor vandaag. Видно костер. Tuurlijk wil ik gewoon Got Talent winnen, alleen je kunt niet alles winnen. Ik hoop gewoon dat ze het heel erg mooi vinden. Kom maar even hier, want kun je vast een beetje stiekem kijken. Hier gaat het allemaal gebeuren natuurlijk, hè. Daar links zit de jury. Het leukste vind ik Gordon. Nou, dit is open. Интересно, Die soms zegt будет hij ook hele потом на grappige компьютере. dingen. En dat vind ik heel grappig. Ga maar hoor. Ga maar. Девочка бесподобная. Amira Hillegagen, zeg ik dat goed? Ja, Hoe oud ben jij? ik ben 9 jaar. Zo. Поет. Wat ga je doen? Ik ga een liedje zingen. Is dat zomaar een liedje of is dat iets Открыл недавно. bijzonders? Nou, eigenlijk is het een opera-liedje. Een opera? Ja. Оперу поет. Hoezo ben jij opera gaan zingen? Nou, het begon met Koninginnedag. Mijn broer Vincent, die speelt viool. En ik wou ook graag Это iets ее doen. брат, Dus ik это dacht отец van, ее. ik ga maar wat zingen. Ik zoekte op Amira. YouTube een liedje. En 9 toen лет hoorde Амира. ik opera-liedjes. Die vond ik heel erg mooi. Ja. En toen ben ik die gaan zingen. En ja. Wauw. Wat En nu bijzonder. sta je hier. Ja, ik had echt eerder verwacht dat je iets van K3 zou gaan doen of zo. Maar dat vind je niks. Nee. Hey, welk liedje ga je zingen? Het liedje Omeo Bambino Caro. Omeo Bambino Caro. Бабина Кара. Опера. Nou, Amira, Ja? ik ben zo nieuwsgierig hoe dit klinkt. Heb ik oordopjes nodig of kan het zo veilig? Hè? Het is veilig. Het is veilig. Take it away. Ga je gang. Поехали.
говорят, клево. А я дальше пойду. Потому что времени не так у меня много. А вот она поет Аве Мария. Я хочу суть показать. Тоже тоже 9 лет. Бесподобно. Идем дальше. Сейчас я покажу то, что как поет она сейчас, спустя 4 года. Это последнее. Вот как она поет. Так, сначала. Это сейчас ей 13 лет. Вот как поет Амира. Дождик накапывает чуть-чуть. Хорошо будет. Кратко. У нее талант невероятный. Петь песни, музыку, оперу. Вот если бы она использовала резонанс горлового центра, она могла бы петь цветную музыку. Голос был бы цветным, глубоким, жизненным. Могла петь с добротой, крыльями доброты, с крыльями наслаждения, крыльями счастья, вдохновения. К сожалению, родители не знают этого. Вот то, что напела 9 лет назад и 13, нету роста. Нету роста. Люди не знают возможностей, способностей организма. Вот примерно таком я думаю, решаю эти вопросы. Как и что дальше делать. Вернемся к тому, что было 4 года назад. Я поставлю где-то там середины. Сейчас реклама пройдет несколько секунд. Ik ga iets zingen waar jullie allemaal... Вот так.